Nancy se wo hwe o mamu a ensemone ahodo ebeba akronfo aye chi wo omo ye tutura asem enoma ekoso bebre a ha dwene no obehwe no na emabunu na omu gina mu dindindin a omu di sa adwuma no ena no krade awreho ne se teacher ni esikade ho baabi ana one of the regions na ebaaye no a school fui secondary school fu etimi akochi omu teacher abu no fenfram na wo hwe se de enoma ekona empempi no mabunu no sori edi dwuma bi a eye ne mo ho nsem ne no ma no a eye na ha dwene na saa no mayinsiye enra ene baba beto dwa se mi hu video bi a na circulate na Kwame Danso District Court in the Blue East bra Facebook in 104.5 na bra be hade so you can appreciate near yedi hu nkomo yi. This Kwame Danso District Court wo na emabunu omo etumrika yi a papa ya wo dwane ono so no court wo bi o emirika wo tu a wo dwane no court wo bi na mepese obehwe ade ne ekoso ewo ho ankasa na court emabunu atumi aboa wo ho abawura court se minim se we wo ye lawyer o se papa ya wo gina hoi ono de mi se bia nka no enkonya court nkonya wo ene yabubu na agu fam saa no yabubu agu fam saa no so wahu na ahakra hina chese o de bra Facebook in 104.5 be hade witness box ni nyina wo machim na nimu ahwe baabi adane no ma na tototo baabi court nkonya ni partner so nyina ahwe o mabubu bi nan atoto bi agu fam enkonya na de enkonya no hede o maye no apa tables a table no mde ade abubu ma papa no court a judge tie dwam edi asem emabunu timi anya kukuduro aka wo ho abom akogura court akoye saa de wi ade na we ka kire chese ebu a yede ma state institutions bi te se court no ese kofem e kire won so se ye mabunu ne nsankaye no eya aginsem ye mabunu ankasa won nsankaye no na kana minim se empani ka asem bi se senka wani nso ade kura anya abosomda ho ne yedunso gu na court a judge tie dwamu di asem o de bra be he o Facebook awre ho eni eko na nipa no mu gina court no a yedi o masem no enkra ni cheso mu ye mabunu a kwadu ade abo mu ne se o masey ade o masanso abokro no a o masanso epra obi ana omo edi obi dem ene obi enya saa menka ne se entokwa no ama ya chi omo ene yedi o masem na yedi o masem wo court no mabunu no ese da bi omo mpene omo kogye saa enkrofo no a yedi o masem no afri court ti omo ko bowura ho so manya nteye se enkrofo no ye be remand o munti emabunu ko board mpem ewo police station ewo ho ansa no omu nyina e move out of the police station wo enkra ye nya no e court wo minim se sabre na prosifo ni police station ho dia no man peg case any intelligence it is nyanya me na fafie e na omu ko wura ho yi yeso omu kura ebi kura nsekan ebi kura ma ne ade e na omu de e ka judge no wote hwe akoyego mi se wo security wo court wo remirika wo tu e na nko omu de ka judge ana omu e wo court wo no a ankie ko ya na ye bai na attack on court ye free he e duru he sa wo kai 2017 ebra Delta Force for Echo Ashanti Regional Security Coordinator so kotwe ni girigiri free ni office so omum gene ntum na appointment ntum ubu nkompo akwachi so kai na sa embrante edi sa adwuma no ye kiribi emom kogina court
ebra Kumasi circuit court di o masem no sa Delta Force fuo ye bi eko bowura court wo ma oba wo tie adwamu di asem no ye twinase ma omoje omo nkrofo efiri court wo sa de we baaye yesi ya chi bi ani ade a me keka ho asem a wo mo a ye chi wo mo no eko hwi ase yesi wo ya fine wo mo keke ewie no ya bo wo mo kokko edukra ho a ya fine wo mo ye mo sign bond omo chiro se ye nya saa biem eniemo ho a saa bre no mo ye bowura court sabe o my court wa atenti ni fie ye hwe se mra be ye adwuma no mbowura ye no ye mom some fine nipa bebre lawyer fo bebre ni court no anya adwene wo kwan e fa so ye e ma fine no se nka se ye twe o ma so emu eden na ye nhweso ma afoforo be wie bi kura ho no a ya fine wo mumpo ye mom sign bond so omunye biem efiri ho e de besi saa bri ye hwe ne ye koso ye mu court na ka ebsi dan na obabunu bowura court dem onsuro onim se ho na yetimi bua wo se ye mfa nkoto afiase onim se ho na yetimi bua obi kumfo se ye ngoku no but omutimi nya akukuduro bowura ho because ye the politics awura bibia mu amakoduru mpempenso se so obi ye bone kura ye betwe na so na ye the politics awuram obi nim pani bi obi nim webi na ye de awuram ti obehu no asem no ese ye twi nipa na so ma na ye nhweso de ma afoforo na ye no basa tra na motivate say suban bone no e wo man ni mu on ye hu ye nya hu hwe me say ye nya hu no hwe the way ye ho na ye mpese no ma bi e de sa wo ha wi ba be so ano no apart from politicizing sa no ma ye se yetimi twi bi ni mu aso a ye de ye hu wurawura mu amanyosem ti ye ntwe mu aso yie e ma ye nhweso bone de ma mabuna ka mo mu di so no another side enso ye nyuma ho nsem enyuma ho nsem eye how bebre menyi ni se mabuni ya wo mu di sa adwuma yi if they are gainfully employed wo mu wo bibia wo mu ye wo adwuma bi adwuma papa bi eya wo mbenya ho mo mfefo afro mo nyina ka mo ho aboma ko yewe be hwe de ekoso wo court ko bodompem ma judge pe ba bi di ntiafa look at this say adwuma ho nsem ya yenyi ni se mabuni if they are gainfully employed wo mbeje o madwuma ho akodi saa enyambra semwe and ye ka adwuma ho nsem a say a national security threat aya na edidi agro in 2023 unemployment rate 14.1%. Edu baby kura yeba ewie kura na 14.7. Currently yes is what kura ni nam 13 plus. A mebuna dwuma ho nsem ato ape e wo mamu nti ono osori a frustration any ade nti no bibi kakra bi ofin se o me ko ye menya coins kakra me ye we ameya yi no no de ne ho aguram say ye o say nye no okoye. And these are some of the issues. Ade areho ne say 32% of omomedi 15 to 24 years no ensem enuma yes unemployment no so hwa sa omo abonefo sem egwom 15 to 34 years no hadwene and there ne ye de afa ho asoman UNDP NCC Ghana National Youth Policy omo nyina NCC di aba say yenye youth policy bi ebeboa ama employment adwuma ho nsem atumi akoyie because o man no ba bi egina no enye unemployment and national security threat. In fact na anu ya am robbers wo mo chi wo mo e wo Kumasi yi ebi wo 18 years 21 years 22 years abonefusem bi ekoso bi a ye beche nkrofo no be hu se mabunu no bi wom 25 27 the obro so kura 30 enya ade ese adwene ho asoman ne etu ho anamo ana ne ka ne akoye job bi anya sustainable obehwe ba ku ye on the bad na anu inapko na betwim eneso ye se hwan assistant na ne namu sa ye mabunu no nyuma bi a they will be well focused na frustration omu na mu omu di sa nyambra semi no wo mo atumi agyae unemployment efuele sa na o manyina e de ne ye de afa ho. Do you know where we are heading towards? E de mabunu no rewura no ma bebree mu
and now we a abanti ne dia bay abutrika was a one. Show so no cyber crime, a lead to cyber crime apart from robbery, no any violence. Yeah, you can once in ya. Look at this. So we're defrauding for over $8 million. $8 million. US security, no. Mama ya arrested no. And amanyofo sika ene o manager padea ya ne ye kro ho no ayenya no. Yemi animra ho se emaburu no se wo mo ka wo mo ho a yentimi ntina kuro yi mu. Nothing will work. Etiana ya kachem se unemployment ni ye national security threat ya na mu didi agro. There's no clear policy bia. Boy and say unemployment ni ye so. Na no ni ebisa ni ye se 3 shift 24-hour economy. Ye de ba ma na be boy yen. Ama nwuma ho nsem ato ye. Ene ko bisa 3 shift ne kura ye hu de ye keka kire wo. Ye se $10 billion. And ye di be shim ye be we and employment be ba na say e mabru ni tifie ye ni adwuma yo. And it's a national security threat. I see a ye. Massive recruitment and course wo military mu. So mabu no ombesa lie. Military di. E me bi kura nyame fo kransi yi omkohwe wo nkwa. It is telling you the situation on the ground. No me frustrated no mu ni hwe yo a. Oman no ye ni asundwe o. Yet time bomb so. If our youth are unemployed, they become frustrated. No mo nama. Enibre a ewu omumu ni dwuma ombedi ensa nya dwuma no nsambɔ ne pa. Tienwe ni ye na nhyehyɛ ya ye no yenkoye ne enanu imatese the $10 billion the Ashim Bank of Ghana the abeshima forest CD no ni ade gina ne ade. But are we thinking yes CD be gina ye be economic policy say, but are we thinking about creating gainful employment for the youth? Very, very much important. Yenwe ni you na ba bi ekono se yanhwe ne ampe enwuma ama anhwe so ama ye mra no so anya adwuma ne de amanyosem ne ade be wurawura mu a ebe ha ye bebre. But my advice to the youth, ebi a wawie university wako school awie okura certificate enye hwe pe bi susu aka ho, learn something ebetumi abo skill bi a obetumi edidi ho kakra enso wo do nsa hye wo dem ni fam na otewa ebe fuele sa violence ni crime no ama etumi akoso tipe bibi fa won saye enkoye de eyi abutrika mu eyeye anei ya beso ne pen ene hu no ma wo social media obi address kama obi ede flaunt cars jeff show some to my show some on the screen she cars no she cars we ya bubodin a obedwane on cars ya branch ni gina ho no enya sem ketwa ne dan ne mansion enya sem ketwa ba youth no hu we o social media ne ani abre nti wo de ne ho be John arm robbery obe violence obe no ma eye titira sem se be ya wo de benya ne ho papa bibi fa on sesua na ye na wo ya ebe bua ma sa frustration ya de abekomu a wo so e do be wura bone fo sem no eso bete emi ani na ho asoban Nhyira 104.5 me ba isia. And now